يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي مثلا باللحية بالثياب التي يلبسها فيعرف يقال هذا مسلم. غير المسلم كان يقال فيه خواجة في بلادنا مثلا، يتميز بلباسه أول شيء بحلق اللحية كان يتميز، ثم بعد ذلك بلباس معين يقلد فيه الأوروبيين. هذا التقليد سيطر علينا كثيرا، ما زلنا في بلادنا إلى الآن نسمي هذا القميص الذي نلبسه، هذا القميص ليس من عادة العرب ولا المسلمين، نسميه قميص أفرنجي، نسأل الله المغفرة، لأنه هذا القبة هذه ليست من عادة العرب طيها إلى هذه الطريقة. لما دخل إلى بلادنا يسمونه القميص الأفرنجي. والشاي عندكم في بلاد المغرب المعروف هو شاي الخضار المعروف. شاي الأحمر لما دخل صاروا يسمونه شاي نصارى، كان اسمه في المغرب في القرن الماضي شاي نصارى كان اسمه. فكل شيء دخل كان يتميز. المسلم كان يتميز بحلته. من علامات الساعة أيها الإخوة فيما أخبر عنه النبي عليه الصلاة والسلام أن يكون السلام على المعرفة. يعني الآن لما أمشي في الطريق ما أميز المسلم إلا إذا كنت أعرفه مسلما أسلم عليه، إذا لا أعرفه لا أسلم عليه. الأصل أن تعرف المسلم بحليته فتسلم عليه. من أهم ما يعرف به المسلم التصرفات والأخلاق، وهذا ما سنعود إليه إن شاء الله حتى لا نطيل على الترجمة. Le Cheikh revient sur le hadith dont il a commencé dans son introduction, que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a fait une métaphore sur la ramification, sur la croyance comme si c'est un arbre qui a plusieurs rames, et que le fait que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a cité le nombre des 70, c'est pas pour limiter, mais c'est une spécificité de la langue arabe pour parler de la diversité et du nombre important de questions de ramification de la foi. Le nombre 7 aussi, il est rappelé plusieurs fois dans un karim quand le prophète nous parle des 7 grands péchés. Ce n'est pas pour les limiter, car on sait très bien que les péchés sont beaucoup plus importants que cela. Alors le nombre 7 et 70, c'est pour parler de diversité et il y a un nombre très important. Le plus haut degré, bien sûr, c'est Allah qui est la clé du paradis, et qu'Allah Azza wa Jal entrera les musulmans au paradis à travers, en reconnaissant la ilaha illallah. Bien sûr, enlever le plus bas de cette ramification, c'est d'enlever les choses qui gênent dans la rue. Aussi, qu'est-ce qui différencie, Cheikh dit, le musulman dans le musulman? D'habitude, c'est l'habillement, mais la chose la plus importante, c'est le comportement dont il va traiter. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم.